Faatalofa atu Talafou a la Radio Samoa i lenei foi taeao, alo mai ou tala o le Aso Lulu. Ua uma le soifua o le alii na maua i Tafaala i Miramar i Ueligitone ma ona manuaga tugā. O le vaveao o le Aso Gafua lea na maua ai le ua maliu ma o loo faasolo pea nei suesuega a leoleo i le atoaga o lenei mataupu. O le ua maliu e faapea e lē mamao le nofoaga na maua ai ma le nofoaga lea sa i ai lana taavale. O le tali atu o leoleo i le valaau sau mai se tasi o aiga i le nofoaga lava lenei e faapea i ai le tagata ese na maua i lo latou fale, lea na o atu maua ai le ua maliu. E le o mautinoa i le taimi nei pe i ai se fesootaiga o mataupu nei e lua, ma o lea o loo faasolo pea suesuega a leoleo i lea vaega o Miramar i le vaiaso nei. Toalua tagata maliliu i Taranaki ona o le faalavelave tau taavale na tupu ananafi. Tea o le 2 i le aoauli lea na tupu ai lata i New Plymouth, ma o le toalua ua maliliu, o lea na maua i totonu o le isi taavale. Ese mai le toalua ua maliliu, o le isi tagata e toatasi mai le isi taavale na lavea, lea ona ave i le falemai. O le faalavelave lenei na tapuni ai ma se vaega o le Main North Road ae faasolo suesuega a leoleo ananafi seia oo mai anapō. E silia ma le 14 miliona aitalafu a se tasi o kamupani lea sa konekarate i ai le faiga o meaai a fanau aoga. O le vaiaso talu ai na sau ai tala, o lea ua tauave nei e se tasi o pulega suetusi le puleaina o le Libel Group a o toe fetuutuunai tupe nonō ma peimeni ae pe ono mafai foi ona toe faasao mai mai le gau ua i ai. Peitai i totonu o le vaiaso e tasi talu ona sau lenei tala, o lea ua faailoa mai e silia ma le 14 miliona ana aitalafu ma e silia lea ma le 240 pulega o loo aitalafu ai. E i ai nisi o aoga o lea e nofo aitalafu ai foi, faatasi lea ma le Inland Revenue. Tele fesili ua aliae mai i le gau lenei ua toe iloa nei a le Libel, a o lea e le i leva ona faakonekarate i lalo o le suiga fou o meaai a fanau aoga lea na toe teuteu i le tausaga lenei. O le Libel o lea ua tauave uma nei e le Compass a laua konekarate auā le faaauauina o le sapalai pea o meaai a fanau aoga i Niu Sila i aso taitasi. O loo faasolo pea suesuega a leoleo e faamaonia ai le na soa i le train i Invercargill i le amataga o le vaiaso. O le afiafi o le Aso Gafua lea na soa i le train lea ua maliu i le auala kolosi. Ma e tuufaatasia tala o le taeao e le o iloa po o ai. Faafetaia e leoleo le onosai o tagata lautele i le taimi na tapuni ai le auala lenei, ma o lea foi ua faamautinoa mai e ono umi se taimi e suesue ai faatoa faamaonia le ua maliu. Valaau mai leoleo i so o se tasi na vaai i ai pe silafia nisi lava foi faamatalaga i lenei faalavelave e fesootai atu. Ua faatalosagaina le tatau ona faaleleia o auaunaga nei o loo siaki ai oloa o i latou o loo tuli faasalaga i toese. Taua e se tasi o fomai nifo ua loa tausaga o feagai ma le toese o loo i ai pagotā alii, o lea e na o le taimi lava e tigaina ai le pagotā o loo vaaia ai, ma e le o lava. O se manatu o loo faaluaina e le faatonu i tū tau le soifua maloloina i toese Ben Story i tala a le leitio faavaomalo a Niu Sila. O lea faatoa vaai e le fomai fainifo le pagotā pe a oo ina tigaina, ma o loo manino foi lea i le Tulafono. Faamaumauga mai le 10,000 ma ona tupu pagotā i Niu Sila, o le 189 o lea e vaai e fomai fainifo i vaiaso taitasi. Ae mai nisi o pagotā ua magalo, ua moomia le faaleleia o lea auaunaga mo i latou o loo tuli faasalaga. Ma tala faaiu, e ono taavale lavevea i luga o le motorway Aukilani ma salomia ai na oso le mai o se tasi o avetaavale. O le faalavelave lenei na tupu i luga o le SH20 lata i Hillsborough ma na matuai poloka ai ma feoaiga lata i le taimi e tuua ai aoga ananafi. I tala mai leoleo e leai se isi na faamanualia tigaina, ma o lea foi na togafitia ai lava i lea nofoaga se tasi o avetaavale. Faaiu atu ai tala lau Radio Samoa i lenei foi taeao, manuia lenei aso.